toskora goríyoré aiyór. E Israil ókkolé Baitul Mokdisor sombonde endilla báto hoóre kiyólla lagi táikke, zaga yíanoré kobza goríbolla kiyólla endilla edún giya gorér. Hálake tará ehón teknolojir mazé tará beggúnottú aró uore ói baade foijjonto, baade fura insánor nozoror mazé tará gériya óigiyói, góthiya óigiyói. Baade yían ziyán giya goríyoré aiyóre, bái beradar ókkol, eçé mamala Sirajir mosolar dhoil mosola ibá añçáic loiyóre oul óiye. Hétolla ekkán goríyoré onoráttu buzíte kothín ódde. E Baitul Mokdis ziyán asé zaga yían añárar musolmanor keblaye awal de hétolla bóliyoré añáráttu yó híyan hoilla boniyoré boi táikke. Ar híyanor mazé fitin ar moto Isai ókkol, Mosihín ókkol, Mosihín ókkole cíyar dóri táikke dé ki buli hoilé, e zibá uggúa niki Hozorot Isa duniyair mazé aibó buli hoiyóre forkac, e Hozorot Isa aibó diyó dé Baitul Mokdisor héntu círi lagaiyóre. Ze rastattún Rosul sallallahu alaihi wasallam Mehraj Corifor mazé gil, hé, e rasta híba báiyoré híyar mazé lamibó diya. Te abar to Isai ókkole kéyal goródde ki buli hoilé, baade Hozorot Isa lamibó, lamilé mottor baade fitin yían zodi oinno ducmonor kobzar mazé zodi no dói tákile, baade híbar loi honikka ar adawoti tawadawoti no goríbo, Isai ókkol beggún íbare fisali óire duniyare hókumot goríbo. En lamba lamba cóppon ókkola. Hálake mamala yíanor mazé, hé, ze duggún Mosihín ókkol asé, Isai ókkol asé, ín beggúnottún musolmanoré sáñt don accíl. Hé etebare e hát gana Farase sáñt dera. Kiyólla taráttu tarik yad asé dé hétolla bóliyoré. Hozorot Isare, hé, uore uçíbolla mojbur kiyólla gorí félai dé. Hozorot Isare maitto gil dé honnúa, kaitto gil dé honnúa. Hé, ei Yohudi ókkol ína borbadi koum. Toi ze Yohudiye, hé, Mosihín ókkolor, Isai ókkolor hoillare maribálla bóliyoré sáñçaiye. Toi hé Yohudi ókkol, hé Isai ókkol hín Yohudi ókkol loiyóre hon hísaboré tará taawunor mazé táker. Mane, ze taráttu tarik monot no táke, héndilla Isai ókkol Yohudir sáñt de, sáñt dibo diya. Zodi tarik zodi monot táke dé ói tákile, hono halotor mazé Mosihín ókkole Yohudir sáñt no dibo. Kiyólla yar age yó fúda age zallar aicíl dé, Yohudi ódde Nosárar dormiyanor mazé. Yohudi ókkole hoó dé ki tuáñra kessú no, Mosihín ókkole hoó dé ki tuáñra Yohudi ókkol kessú no. Héndilla kessú nuwar mazé gelgói diya. Hé, ahérettu ibár mazé musolmanoré taráttu borfur sáñt don accíl. Kiyólla? Isaire yó dé añárar, "Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi" mazé Hozorot Isa goille, añára Hozorot Isare yó dé Allar rosul yían, yían añáráttu fakka yemin biccác. Mane, to hé etebare Baitul Mokdis zodi añárar musolmanor kobzar mazé zodi táke dé ói tákile, círi bái zodi Hozorot Isa lamer dé ói tákile, añára hono íbar kessú goijjum no, no goijjum. Te hé etebare Isai ókkolottún musolman ókkolor feçe luwa forer, bukot luwa forer. Mamala yíanor sombonde musolmanoré taráttu zeddúr daba giya asé, cókti asé, eddúr foijjonto taráttu sáñt di zaitto, mogor yían sáñt no der. Tók, abe bolte itará, e Israil ókkole tará zobin buli hoiyóre tará kiyólla giya goittó sar? Hé? Ei mamala ze duggún ki ókkol asé, ín beggún Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam héntu aiccé diya. Hé, none mamala Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam añárar abuna, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, hé, híbattu duwá fua. Ere beggún beci óigiye goi de Bonu Ismail ódde Bonu Ishaka. Hozorot uggúa Ismail, ar uggúa, baade fitin, ba Ishak. Hozorot Ismail Hajaror boitta, Hozorot Ishak Sarar boitta. Tók, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre añára ikká Arab dola, in tin din óite loiyóre, in añára Boni Ismail ókkol. Baade, E Yohúdi ókkol folana dosora, itará iín Boni Ishak ókkola. Ababul tutuk. Abul to Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam tu duwá fua uggúa Ismail, ar uggúa Ishak. Baade Ishak ottu fitin ar mottu duwá fua ya. Uggúar nam Yakub, ar uggúar nam óilde ki Mohis. Zibáre Yakubor lakab Israil, ekkán lokob asé, íba no Israil tarár zubanor mazé Allar bonda ariya, yián ekkán giya nam. Hé etebare Israil. Toi Yakub óilde ki asóli hákiki nam, ó Israil ziyán asé, yián ekkán hítarar diya nam. Hé etebare Hozorot Yakubore Israil buli hoó. Buijjó niya? Abe to Hozorot Ishak ottu duwá fua, uggúa Mohis ar uggúa óilde ki Yakub. Mohis óilde ki bor bái, Yakub óilde ki cóñço bái. Hozorot Ishak zettór mazé buça fán ói giyé goi, zettór mazé buró ói giyé goi, Hozorot Ishak ottún, hé, ek nola sóolor gusso forare mager, mani zoli januaror gusso forare mager. Toi fuaindóre hoiyé de, "Ó futáin, mottú cíkari januaror gusso forare mager, molla uggúa januar cíkar gorí ano goi," en hoiyé. Abe to ita, Mohis toiyar toiyar óiyore baade fitin cíkar goittó neillé. Te eçé maye fitin Hozorot Yakubore ekkena goríyore bicí ador goré. Kiyólla híinde gura halolot kiyóre honnúa nobi óibo, giyóibo, híin ekkena ador giyano niya, alama loi fade. Te Yakuborore ekkena bicí ador. Te maye Yakub loiyóre mocuwara goijjé, goríyore baade fitin sóol uggúa ainné, ainiyóre zora diyóre, baade cíkari januar buli hoiyóre baade fitin giyaré hábai felaiyé bafore, Hozorot Ishakore hábai felaiyé. Hozorot Ishake fet fetta gorí hái, baade fitin Hozorot Yakubolla dua gorí boi táikke, ya. Untú zettór mazé Mohise januar cíkar gorí aite aite eçé saádde bafe cíkari januar gussa háiyore ber fet fetta gorí naloiyóre boi táikke. Baade bafe duagan halla goijjé, Yakubolla goijjé. Ze age ani, zar januar age hái faijjé, ítalla bafe dua gorí felaiyé. Ebol to Mohise ebol to fitin báiye loiyóre adaboti cúru gorí diyé. Te zettór mazé dhoóñr báiye cóñço báiyere zettór mazé uikká gile thuñrar, uikká gile thuñrar, uikká gile kingini marer, uikká gile suar marer, uikká gile giya marer. Héndilla zettór mazé baade fitin bicí giya gorer, baade duni báiye dode noóla mikká, dorhoicca ói giyé goi. Baade maye hoódde, "Ó fut, Yakubore, tor báiye zettór mazé tore bicí giya gorer, tore eçé háiri no óibo, tui tor moór góror mazé zagói." Zettór mazé, Taharanor mazé moór gór. Héçe zagói hén hoiyóre, baade fitin maye nal niti gorí toriyóre, baade fitin fuare duñra di. Toi ossé báiye dekíbo buliyóre, mane, ó raitor thaimor mazé, raitor héndilla uggúa duwa baze, héndilla goríyore neela diyé. Toi neela diyé de thaimor mazé ebol to híba hoddúr zaiyóre, zaga híanor nam age Folostin no accíla. Híanore hoitó de ki Kenaan. Zaga arze Kenaan buli hoitó zaga híanor nam. Hétolla ítara hían Folostin hoitó, hían de zaga Kenaane folana, dosana, hén goródde no eke za, híanor nam accíl de Kenaan, accíl hakikot nam. Toi ebol to raitta hoçé zaibo? Toi ibáye to báiyor dhoore baade fitin neeliyóre giyé goi. Neeli zaiyóre ehón ziyán mazé Baitul Mokdis baindíya eriya asé. Hé, ziyán mazé niki Heikele Sulemani buli hoór. Zaga híanor mazé zaiyóre baade fitin ibá uggúa thuinna mikká uggúa fattór ola ekkán zaga accíl. Híanor mazé zaiyóre elan diyóre ibá neitte. Neitte de kiyólla, ó beinna fojor façile baade fitin Taharanor mazé zaibolla wa. Zuk. Toi raitta gúm giyé de héçe baade fitin héntun fírista ókkol óde óde. Hé, fírista ókkol, ze rasta báiyore Rosul sallallahu alaihi wasallam Meraj Corifot gil híin forai de na. Ar baade fitin ze rasta báiyore baade fitin Hozorot Isa ahéri thaimor mazé lamibó de forfas asé, baade yián e zaga, e rasta íba yó de. E rasta yíanottún fórista ókkol uçórodde lamer siri diyóre. Toi e lamer de uçér baade fittín héçe gaibi abas aiccé de ki buli hoilé, "E Yakub, e zaga yián tor óite tor fuain suain loiyóre, yián tor loiyóre, aman yián giya, yián tor." Héen hoi félaiye. Héen zettór mazé hoiyé, baade ibá gúmottú uiththé. Tam faiyé, tam faiyé, ibáttu beca beci kúci, dilor mazé beci, héndilla ekkán kúab dekíle manúic, ba gom kúab dekíle manúic onekkán ekkán, ba giya mikká ói zagói de no niya, héndilla kúci giya mikká óiye. Toi kúci zettór mazé giya mikká óiye, toi baade fittín ibáye híyar mazé wada goijjé de. Allaye zodi añár bafor duinna zobin yiánor mazé, añár nai hára zobin yiánor mazé zodi aññí ze zagar mazé zair, hé zagattú zodi ar motto Allaye añáre zodi wafes zodi ane dói tákile, aññí zobin yiánor mazé ekkán mabod banaiyum, ebadotgar banaiyum, yiánor mazé ekkán aññí mosjid banaiyum. Héen hoiyére baade fittín wada goijjé. Toi wada goríyore baade fittín e zaga yíanor mazé ek fattoror mazé ekkán alama diyé. Ó ar motto aile taile, yían tuaiyore baade fittín yían giya goríbolla ari. Baade fittín alama diyore baade yíantu giyé goi. Zok. Zaiyóre baade ibá Taharanor mazé foóñiccé goi, foóñiccé goi baade fittín uçé mou asé, mouye beci kúci tuci óiye, baade kúci tuci ói baade fittín, baade héçe bout bosór foijjonto, 20 bosór foijjonto baade fittín héçe giya goijjé. Zindigi goijjé. Toi zindigi gorí baade fittín mouto boin dua diyé. Hozorot Yusufor maiyo óde, boin, mouto boin, baade fittín, Yohúda tará, Cimul tarár, Sumu tarár maiyo óde, cúddur mouto boin. Yohúda tarár ma zibá asé híba bor boin, Hozorot Yusufor ma zibá asé híba cóñço boin. Toi héçe biya cádir mazé óde ekkán giya asé, hé zobanar mazé dui boin ek nakar mazé ták gorí faitto, dui boin ek nakar mazé rakí faitto. Toi Hozorot Yakubottú mone accíl de, Hozorot Yusufor mar uzu beci kíyal accíl. Baade fittín dóra fora loiyóre baade fittín giya tiyar mazé neka gora diyé de bor boinoré. Toi baade fittín beinna zettór mazé ba, eçe bistaror mazé bor boinoré deikké, Hozorot Yakub hoódde ki, more, e ki ba, folana, baade añáttu kíyal accíl de, baade fittín cóñço boin, baade fittín tuñí ibá kiyólla dila? Hoódde osubida nái, tottú zodi híba mone hoódde ói tákile, híbaré yó diyó. Kiyólla tuáñra dui boin ek nakar mazé rakí faitto. Hé córiyotot. Toi baade hoódde íballa hoódde aró tottú eto bosór foijjonto sóol sóra foribó, jez, mane morona dola gora foribó. Goijjé ódde. Dola tola gorí tori baade fittín duni boinor biya goijjé, baade gorí tori baade zettór mazé fuain suain zettór mazé giya mikká ói zar goi, baade fittín beiye hoódde ki hoódde añár decór mazé aññí zaiyum boi, añár bafor górot ba nai héçe decór mazé zaiyum boi. Héen gorí. Héen gorí baade fittín, baade mouye, ibáre beca beci dehec ókkol diyóre, baade fittín, sóol tool folana dosana baade fittín giyé ókkol diyóre, ibáre ódde arze Kenanor mazé, Folostinor mazé wafes lurai de bóle. Ar bebosta zettór mazé etto gobila uggúa baade fittín manúic hudún, etto, edduggún baade januar tanuar loiyóre zettór mazé aiyóre giya tiya goijjé, baade fittín aiyóre, héttor mazé mohé zaga yiánor mazé asé, zinda asé, mori no zagói. Baade untú Yakube baade dhorai dhoraiyóre aiyér, baade hono ódde hono, báiye hono molloi adawoti goríbo né, ducmoni goríbo né, more cáñçaibo né, héen hoi toiyóre aiyér. Te obolto Mohísore maincé eçé hóbor diyé, gá sóde endilla endilla gá kafela, e duggún soru saman loi rode ikká óde aiyér de dekír. Te baade fittín Mohíse manúic de fáçaiye, hoçiya no honno sóo goi en goiyóre, baade saádde Yakub. Te Yakubor baade fittín obolto bor báiye zaiyóre, cóñço báiyore, baade estekbal iya gorí ainné goi. Te hín añára gura halotor thaimor mazé, dorhoicca thaimor mazé, ebbare ebbe no buzíyore giya goijjílam de, ódde tui añár bái, añí tor bái. Baade fittín añára cúndor gorí duni bái iyór mazé táki. Hé hoiré baade fittín íbare bor bái estekbal iya goríyore ainné. Ainné tók. Ainné ó hóf uán monot uiththé Hozorot Yakubottún. Baade zobin yián tor fuijjé aindólla, baade fittín yián arze mukaddos, baade híyan mazé ekkán mosjid banibó de, mabad kána banabó de, baade fittín wada goijjíl de, wada yián monot uiththé. Monot uiththé baade fittín híba híyan loiyóre zaiyóre baade tuaiyé goi. Tuaiyóre zaibar cómot mazé ze ekkán nicán dil, ze fattór mazé nicán dil, ó de fattór yián faiyé, ya ehón ziyán mazé Baitul Mokdis baindá asé, yián. Toi yiánor mazé baade fittin Hozorot giyé Yakufe ekkena goríyore baade gíra tira diyore yián mazé ebadot goittó. Mane, baade fittin Hozorot Yusuf olla baade fittin hainte hainte sokor mazé ana óiyore nari gil goi de, óde óde híyanot. Baade untú fittin Misorottún Hozorot Yusufe nizor kurta diyore baade fittin sok fusile, baade fittin muk sai dolile, baade Hozorot Yakufor sok gom ói zaibo goi, baade soke dekíbo, hé hoiyóre kurta de faraiyóre soke dhoille diyo, óde óde zaga yiánot. Buijjó niya? Toi hétolla bóliyore baade fittin e Israil ókkole zagar híyan tarálla, tará baade ar honíkkalla no, ar baade fittin héng hoiyóre giya goréddiya. Mane, ar hítara fittin tarár ekkán akida, hítara ó abnaullah ódde ahibbaullah mane tarár nizoró nize. Allar fuain mane, baade fittin Allar ahbab mane. Toi hítarar akida yián óde, hóde, lan tamassa, Kuranor ayat, baade ítarare bóle jahannam tahannamor mazé dileyó bicí din bóle no rakíbo, ó ek din, dui din, tin din aré rakíbo de bóle, iín tarár akida kiyólla? Fua uggúa zettór hosúri goríbo gorók, bafe sáza deéri, toi sáza dile ki be sáza de ni ekkena gorí de deéri. Héen hoiyóre taráttu héyal híyan, héndilla akida híyan. Buijjó né? Hétolla bóliyore tará híyanolla bóliyore endilla giya gorí féledde. Toi añárar kebelaye awol de hétolla bóliyore, añára híyanolla bóliyore jan feda gorí féler. Masihin ókkole Hozorot Isa híyanttú círi baiyóre lamibó de hétolla bóliyore, lami faccór mazé dóriyore Hozorot Isar fisali dúribolla bóliyore, híyano tarár baade fittin jan feda goríbolla boi táikke. Yohúdi ókkole tarár bafor duinna folana de, Yakubor duinna bóli hoiyóre, tarár zobin yían, híyanolla bóli jan feda gorí boi táikke. Buijjó né? Hálake Masihin ókkole, Isai ókkole uáno buzor de, e hálar fua hála inde none, añárar Hozorot Isare baade fittin, baade endilla maribálla, dóribálla, haçibálla sáñçaiye de. Héng hoiyóre dilor bútore híyan no aner uá ítara. Tarár dilor bútore zodi híyan aitó bóliyore, mane, Amerikaye zendilla Folostinore sáñt di zar, héndilla e Faras wageraye baade fittin Isai ókkolottu yó añáráre héndilla gorí sáñt di za foittó. Mogor híyan héddur no gorér uá. Te eddúr óile hotá buzí faijjó bóli héyal gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ulama hazarat ókkol, onoráttu tarik ókkol, giya ókkol, history ókkol, hé, tuáñrattú beggún monot raká foribó, ar noóile tuáñra koumor lidar keéngorí boniba, ar noóile koumore rasta keéngorí deháiba. Étolla añí beggún Kuranor mamala iín hono añár bafor ugottún aníyore tuáñrare hono galfára hono boyan gorí dino, iín beggún Kuranor ayat ókkol añí tuáñrare torjoma gorí di diyore Ruáingga zubanor mazé buzái di di. Étolla tuáñra Kuranore todobbur goró, Kuranore study goró, Kuranore leila goró, fuzzi ainore Kuran forabo. Tuáñra nize baziyó Kuran foró. Buijjó né? Te Allah ye hoódde, "ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني." Hé, zetaráttu Kuranor elom nái, córiyotor elom nái, hítarare jahel ódde anpor buli hoór. Te tuáñra Kuranor elom no zani, córiyotor elom no zani, ere tuáñra alem kuwalor. Tuáñra nizor nofsore duka dór, koumore duka dór, aiyazubillah, Allare duka dibolla cesta de kucíc ókkol gorór. Hétolla hé duggún dukattú, hé, tuáñrattú basabar dói tákile tuáñra Kuran foró. Háli thaimor mazé Kuran todobbur goró. Umukor nozor loiyóre Kuran mutaliya goró.